my baba Jarok like Bacha Danuna City. Oh, even if I'm gonna they channel that man. Ni live ka interview ya my baba se unlock ta improvela ku ayitsikananga inkomo ndabuyela hansi. My baba vavhakachesu vatsaka vako ikuti mathosi kirikiriki Jarok Kulaimbacha Danun ashitivi I'm in a tala vina. Like that's fair food. walaba awlaba It doesn't. Nani mubunyenzi wa biko my baba Nani mubunyenzi wa biko my baba Inangateka mana Swakudya ivekeriwe ungena ifikiti tsamela wa swika Mpfuka ndalakala ntangu ne a ni xaveriwe tintangu mali ya mudende a ni holi eish swa yini yini ukamba u nga nyangasa swi na masiku manharhu a wu tleli la kaya loko u vuya la kaya u fika u dya vuswa u etlela like ula ni endla yini laha u ni endla yini kasi ni tekele yini hambi byona ku xavela loko u mikela hansi sangwini ku xava mbele mara kwale ka tlela hansi a ni tlela byi khoma nga siku u ni teka le ka u ti ni teka ku ta tlela mbedweni la fara u tlela ka yini a na ku tlela ka yini madaleni u lava yini lava wena a ni ku telangi ku ta ni tokisisa wa u boyisa wena masiku manharhu u fanele mi ni tiyisela swona loko u fika u nghena u etlela loko u fika u nghena u etlela
Miyawunyeli nchumu. Asifuna harimbo lokuya la kaya fika ungena ujawe yehle. Ni jayi kuna usala. Awujakwala utakuko. Ni jayi. Ujayi. Ni jayi. Ani yakwi. Uti bana wanifambela we. So unvutsela kunjini kani kuna usti. Na uti usoka oyo wasati. Ani abasatini. Oyo. Basa ngobatsale we. Nakumtsala utsale mara business not njede chaka. Ndatsala njani ka hotel kona la kaya? Ntela kwini. Uti bana wele utela. Ntela kwi akuna leshinsheni la kume handla ka livela ta tshaba. Uyo ta tshama mara fuku yeta nchumu se ndatsala njani ngendi nchumu. Oya nyanga tsintola mara aristere. La ndumu kama. Fuka na mzuzo metiwa mefuka. Unganhlolele we. Fuka. Takunyisa we. Andaka shondela. Umadali kutsai. Kutsai kumele. Hayi namuhla nitsake ngopfu. Masibona mfundisi kuxilangile. Ewa mina wale ntili amfushela mani ile ikereke yawo Minjani? Kale ngivukile kusukela kanamuhla ndawathatha ngola kerekeni ngimane umfundisi ngithi womo amen. Mina bengavunyeleleli uhlonipha inasati ne? Amen. Anamadoda notsaka nsake ngofusha shaka ngoni. Ayibabana baloboni wafanele. Sena kesa ngata. Mali ko la skash kamera mzo kuteka mali ya leo khanzi mugeke na wona. Sinkate ke mbomo yini swi. Nikarate ke lera ana ala vi vulavula hi nchumu. Loko u khuluma lexi ni khuluma lexi, u khuluma lexi ni khuluma lexi ka hi hlangana la muthe. Ni ngisi. Lawu tu kahle kahle. Lokani ngakho. Kahle kahle lokani ngayenza swona leswi ndisa swo masiku kumbe nginga yakho yiko. Ngata mi. Anda zawa sa ni. I went. Ngira ngara han. Maiva. Anga po. Mina ana ali mukunyetsi wa biko. Nuva munhu ani swi tivi i mani a nga endla mipfuno leswo dya vavasati va vanhu katani swi ni khile matluvu ende so mara leswi ni ta famba tin'anga ta le Mozambique mina va tiva ko mahlantareni va ta ni pfuna va famba tin'anga ta Mozambique hinkwato mfundhisi i cince swivongo ko tala ngopfu mara mina swi tiva swikwini van'wana mara va ngheni kwini sweswi katami a fanele i swi vone wa twa ku mina mugonyedzi ni wu rhandza ngopfu va ri ke marirawu ka Xisuthu ni swi rhandza ngopfu mara sweswi hambi no hlangana munhu wa ku tlula wo saseka a na ha lavi nchumu a ni ka ni nga swi lavi maye va nga pfu ku bihi ku jiya hambi wo khoma swi ta mu xo etlela xo dzini nkarhi ni vula ngutini yini Loko u hlamusela khale before you were sure. swa nyumisa Okay, then when you plan. ni la u tirha ni ri nexe na u tirha ni ri nexe na u sweswi ni ku byela hi mhaka ku ni vona ku i nga ni lahlekela ya fanisa mara leyi la ku yi tirha ni ri nexe na u yi ta swi vona loko se ni vona ntabe hi king ni ku tshembisa ka Okay. Pamela sodya, Pamela kereke. Haleluya! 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 Parasoma Xikwembu hi hlaya ku marito ra hina eka Galatia 5
verse 16 kambe ndzi nga siya ndzi ya yi hlaya a hi goveni tinhloko xikwembu xi la ku vulavula na hina baba hosi ya hina eka siku ra namuntlha wo Jehovha hi rhandza ku ya teka nkarhi lowu hi ta eka wena hi leswi ya leka swihongo masiku leswi yoleni Niboya ukuthi wazisa ngicela ukona. Hey. Anye kuzama zamena. Ha. Ngathi wrong. Sele kuya sitelo siphatani ni nje ka tintawo. Hey. Yimo xipini niboya ukuthi wazisa mara ngachaya ni wazinkani. Okay. Nyako lokulwanga umani kumani nkarhi ntekeleza nwa. Ngichayika. Oti vunene ngoto bulela henhla manje hayi na tangeta inani huma ku hala kerekeni se hi nga vanhu van'wanyana va ku hey timhaka ta hi tsandza hi ku odoropo ya timhaka hi leti hi pfumalaka yona a ku veka timhaka hey va ri xa ku veketela xa bola ma a kerekeni a ku ri siku ra kahle swinene la namuntlha hi nga ri vona ri ri kahle ngopfu na mfundhisi namuntlha a ku amukeliwa na nsati wa vona usalele ndzhaku isalele ndzhaku ngopfu stereke hi loyi namuntlha hi yo n'wi khoma hi voko namuntlha hi yo n'wi voni hi matihlo lama ya nyama hi ku i mhani mfundhisi loyi swi tiva hi n'wina sweswe ma ya mara hi ku siku ri ri kahle hi fike hi va amukela swi va swi fambise kahle swi famba kahle hi ndlela ya kahle swinene ngopfu timhaka ku nga timhaka ma se ma yi vona hi ngo buletisiya ma i danile ku ni vulini va hi gwina hi vanhu va odoropo ya timhaka ndiyisa hi va ka hi nyikiwini mani ku anonga ni vula tlhari ra vulela hi rona tisetimite ku ya kwala i rula na nchumu i fana yo tlhoma mpfalo ina xipano xa champeni a wu tivi nchumu mpfalo i kulele phalavura i nga tiveki nchumu mpfalo i kulele phalavura a ri twile xin'wana xikulu a ku na nchumu xipano xa champeni la i yo chela i la ku chavisa nsati a na tena nsati i la ku chavisa nsati luya ku vata he i wanuna xikarhi a ku na nchumu i hemba ngopfu mpfalo ya hansi sweswiya hambi va my wish a va hlaya va loko a vulavula hi ku a ri na vona loko va ku fambi a ta vulavula ku biha hi vona va tiko kona i so mfalo a ku na nchumu wo hemba hayi vulavulani n'wina mi vulavula sweswo mara mina ni ngo ti voneli ya mina matihlo a ku na leswi swa ku yini hi kholwa xo xi vona hi mahlo heleketa nsati wa wena makhaladi joni no huma n'wi tshika a nga na nchumu nga na nchumu nga hembi a nga na nchumu hayi khona mani kanakanisa a nghenela ka mfundhisi joni ngopfu a hanyela hina ngopfu a jona byela phela mina leswi swa tola ko va timhaka ta ku ni ya hetisisa leswi ni hina a ni byela swona masiku hinkwawo ku rhula hinkwayo wo hemba wa tiva se na tisola leswi ni nga swi endla
ku ni ya nyangeni mara ngiangalia ndzi vona ku ni vutisa ni ku nge tisoli na ingani na tisola ni dlaye vununa bya mina wa mina na loko a ri na mina se a ya endli nchumu wa tivela se ni chuwela ku leswi a nga te hi eka Mozambique loko wo ni kuma ku ya humelela hi mali alright twa hi swona mara hi loko vukati byi ni helerile nkarhi lowu hinkwawo wa byela timhaka to hemba xa hemba xi lexiya xi hanyisa swona a hi kholi hi ku swi vona a hi kona wa tiva ku ta rungula timhaka laha ni taka ni ri na ntshembo wa ku hi va ka hina kasi xiyimo xi yime hi ndlele lexi ti ri wisi sa ti ka endlaka nge khadi la i xifulamilenge ho swa mixanganjani switwininyana manje heyi a ni nga ri na xona swona manje hi leswi mi yaka mi ni fulatele enhlokweni mani mi fulatele makweni wa xoho i kansinya a wu xi tivi xin'wana xa wena asinya hi yena ni yi tivaka a ni ri wa tiva heyi na wo fika u tiyimisela u pfula bibele ra wena leswi nga kutsarela tinkwati hlaya u khongela Mwana mchopi lwe Niko chopito Unavokwele nkatanga Udaza unikomza mabatu yambi Lesisa kukwele nkatanga Booking ba? Na e booking. Baba ku tinte hi xirivela ka n'we. Kusuka la kerekeni a ni yo khongerini hala ka mfundhisi wa ni khomakhoma ende se hi khale. Se a ni te ku n'wi ripotini ka n'we. Ku leswi a ni makaka swo vhele se i khale a no timiyelela. Wa ni pfinyela ekerekeni loko ni ye khongela exiweni. I tshani mamisana Malewu. Swa makiwa hi vafundhisi swilo leswiwani. Na mani swi tivi no sungula ku swi vona hi yena. Vone muhlolo n'wana. Se loko se ke tani a mi ehleketa ku leswi makisaka. A ni swi tivi bava na mani na ku pfuniwa wa swa mina ni nga ni pfunisa ku. Hayi no mananga. Ni nga ku pfuna. Se ku pfuna ka mina. Loko ni nga swi tivi swa ku loko ni ku pfunini va wu humelerile ka mhaka leyi leswi wo swi lavisaka swona swi va swi endleka tanihi
leswi lava wu mbuyelo se mbuyelo ya mina ku nga va ku ri yini tanihileswi u hetela u ta mbuyelo va me xin'wana na xin'wana lexi ni xi lavaka ni nga n'wi pfuna ni peti makhomelo a nga ndlela a ku na nkinga n'wana ni ta mi endlela leswi ni lavaka swona se sweswi ngo nghena la ndlwini hala hi ku nakala swo karhi swin'wanani hayi mara swin'wana hi timanana na ha ri kahle njhani la ri kulanyana rhanga ra yunivhesiti mara baby mina nkinga nkarhi wa ma a wu kumi va ku va hi ri swin'we wo fana na sweswi kama hi ri swin'we hi ya kerekeni hi tlala swin'we u vula nkarhi wini na kumbe se ni navelini a nge ku twisisi okay na nkinga ni kombela hi vulavula hi mhaka la le kerekeni siku leri a ni kotaka ku yisa nchumu baby se ni swi voneni ku sweswi mbilu ya wena yorini leta a nyenya ku ni ku tatisela ti-problem a ni swi twisanga ku ku humelele yini hi vona loko ri yaleyo a ni la ku vulavula hi yona ni kombela ku vulavula na wena loko ri ku ri ni kombela ku vulavula na wena mama a ni la ku swa handle ni vutisa wo nga ni nyamela nsati wa wena ni u la ku tiva yini leswaku leswi nga humelele nga byeli munhu la siku rin'we mfundhisi ta n'wi onela ta n'wi vitana ta n'wi byela na ku dlaya moya loko ka vatsongwana hi ri nhonyani luya wa le makwenu wa sarita u le ku tweni ta ku va le ka xiyimo xa ku tika mativana and then loko kumeka ku wa tiva kahle kahle a ni tivi swa ku loko xitsongwana xa xi ta swi tiva ku ri mina ni na mavabyi lamakulukumba a ni tivi ku ta endleka yini hi ku mina na xona hi vonanile masikunyana mativa munhu ta va ri nghozini swinene ngopfu a ni tivi ku ta endleka yini mhaka koma me ni nghene ku ri ka ha ri ku na mpfula ni nga mbalangi xikhwehle ni nga ri na umbrella yi ri yini la ni nga kona na ha tivitamina tota swilo swi ta tika n'wana mani swilo hlanganisa ni n'wana mhani wena mara wa ta ta byela swo tani ku kombisa ku mi hlonipha na ku mi xixima na ku xila swi laveki meme a twa hi mahungu ndlele tatani fanele ku timhaka ti va ku ti hundza na n'wina mi ti twile hi tindleve ta n'wina so n'wina tanihi kere hi kun'wana loyi emakwenu wa nsati wa mfundhisi mi yini mi ya n'wi pfuxela hi leswi a hi hlekete swona swa ku hi fanela ku ya leni mara a hi nga se hlangana ku fikelela kwalani ku hi kota ku hi ya fika kwaleni mara swi ta lava swona ku hi ya va xona mara ka hi swa nyumisa mani swa nyumisa swinene ngopfu swa nyumisa mani ku hanya ku nga ku hanya n'wana hanya ku nga ku hanya na yena nga swi langutela mara i kona nga endlaka ku rhandza ka sweswo mara ka tati lava ku ta ku ta humesa ndleleni lava ku ta ni kwatisa mutini wa wena mara na loko u va munhu un'wana u ti pfumela hayi mani wa tiva ni ri kahle ngopfu ni ti byela ku ta ni khangatela wena mara leswi ni byelaka swona swi hambanile leswi a ni tele swona Halo Mpule. Ya mani planiwa na kulava la kamina la kandula la. Eka wasi amka. Una swin'wana nyana la u ta swi vita nyana le na wena swa xihatla nyana. Okay then. Bye. Mara xi ni byele nchumu kumba khona
Satu metanda, madali na itanitaya. Yes, yes. Ito